Bus. Nah, di video pertama gue ini, kali ini gue akan ngasih tahu kalian beberapa jenis sound effect. Di antaranya seperti suara tepuk tangan, sorakan, dan lain sebagainya. Nah, sebelum masuk ke sound effect yang pertama, alangkah baiknya apabila kalian klik like, share, and subscribe di channel YouTube gue. Oke, Cilbers, semoga bermanfaat ya. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Nah, itu dia Cilbers, beberapa sound effect yang sudah Cilbers bagikan ke kalian. Nah, Cilbers ingin mengasih tahu lagi ke kalian nih, jangan lupa untuk mengklik like, share, and subscribe di channel YouTube gua untuk mendapatkan video-video menarik lainnya. Oke, semoga video ini bermanfaat ya untuk kalian Cilbers. Sampai jumpa.